Sans le sou de Élise. 6h30. Arrivé au bout d'un sommeil haché peuplé de rêves hallucinés, la tête sur les genoux, j'ai relevé le front, ouvert un œil qui s'est posé sur mes deux pieds, chaussés de baskets pas très propres. Le chien dormait en boule, la tête encore posée sur ma cuisse. Il dégageait une odeur rassurante et nouvelle. Plus loin, entre deux rangées de maisons où la brique rose le disputait au béton gris, s'étalait le fleuve, légèrement bleuté et déjà brillant sous un soleil émergent. Affalé là depuis hier soir sur un trottoir sale, après avoir marché 2 heures dans une ville inconnue, un étrange sentiment de liberté m'habite. J'avais, en tout et pour tout, avalé un mauvais sandwich, partagé d'ailleurs avec ce chien errant qui depuis ne me quittait plus. Cela m'allait. Hier encore, j'étais une autre. 15 années durant, prisonnière de la rue, des bars, des chambres sordides. Punching ball d'un petit soutenaire dont les coups avaient fini par avoir raison de mes révoltes. Révoltes de plus en plus espacées d'ailleurs, puis carrément estompées, laissant place à un renoncement coupable. J'ai rampé, sombré dans le vertige de la solitude et de l'alcool. Il y a 2 jours, battu au sang, j'ai brutalement choisi de fuir. Point de salut sans cette improbable décision. On ne revient pas autrement à la vie. Personne ne vous en laisse l'occasion. Fuir ou mourir sous les coups. Un jour sans doute. Fuir donc. Tête dans le lavabo, frottant rageusement, puis taillant dans le tas, j'ai coupé les mèches en désordre, avec rage et jouissance à la fois. Mes cheveux châtains d'autrefois ont remplacé l'horrible blond platine. Regard presque timide d'un désastre attendu dans la glace. Une fille inconnue, une adolescente triste me sourit avec étonnement de ses pupilles marrons. Sur le lavabo reposent 2 lentilles bleues, vestiges de ma vie passée. J'ai enfilé un jeans que j'ai moi-même déchiré par endroits, un vieux pull datant d'avant-avant. J'ai tourné les talons, laissant derrière moi un immense pan vide de ma vie gâchée. Dehors ne flottait pas encore le parfum de la liberté. Devant les bars tant et tant fréquentés, 3 filles tapinaient. Mon pas s'est fait rapide et mon regard furtif. Gare d'Austerlitz, j'ai pris le premier train annoncé. Au bout du voyage, Toulouse. Il est 7 heures. Le chien émet des petits bruits de gorge. Il ouvre un œil, dresse une oreille, cherche ma main qui s'est fait immédiatement amie. Un homme passe. Laissons passer. Le soleil s'est levé. Le fleuve coule. Tranquille. Demain sera ce que j'en fais. Aujourd'hui, j'ai tout le temps.